Pulang dari gunung tuh kegelapan nih. Pulangnya sore, sampai pemukimannya malam tuh. Ini masih di perjalanan guys. Ini jalan setapak, mana gak bawa baterai. Sendirian guys, pulang dari gunung. Ini baru nyampe pemukiman warga nih. Tuh, okay. Itu pemukiman warga guys tuh. Nah ini sawah, cuman gelap. Mudah-mudahan nggak nyasap guys. Nggak bawa baterai soalnya tuh. Tadi pulang dari gunung sekitar jam 5 sore. Sekarang sudah malam, jam 19.27. Tuh guys, ada warung guys tuh. Baru nyampe pemukiman warga guys. Lumayan jauh.